Een Maun haud eene Nacht een Droom un hee dreemd, hee jinkj met Jesus toop besied Wota. Jesus wees am een Poat von sien Läwen. Hee kunn trigjkjikjen en sien Läwen un hee sach aulawäajen twee Spuaren. Siene Spuaren un dee Spuaren von Jesus, woo dee besied am jinkj derch sien Läwen. Oba hee moakjt sea boolt, daut en de schwoaste Tieden von sien Läwen, doa sach hee bloos eene Spua. Hee dreit sikj no Jesus un hee sajcht: "Wuarom veleetst du mie en de schwoaste Tieden von mien Läwen? Wuarom leetst du mie dan auleen?" Jesus kjikjt trigj un sajcht: "En de schwoaste Tieden von dien Läwen leet ekj die nich auleen. Daut wia doa, wua ekj die opp miene Oarms druach." Frint, ekj weet nich, waut du derchjeist. Oba Jesaja 41, Varsch 10 sajcht: "Ekj sie dien Gott, fercht die nich. Hab nich Angst, wiels ekj sie bie die. Ekj woa die hoolen met miene rajchte Haunt, ekj woa die secha hoolen." Ekj weet nich, waut du derchjeist. Veleicht hast Famieljetrubbels, veleicht hast schwoare Vesuchungen, veleicht hast Jeschafttrubbels un daut Jeschaft rant nich soo aus du west un dien Jelt es nich nenjekomen derch dise Tiet un du best en Schwierichkjeiten. Väle Schwierichkjeiten brinjt daut Läwen met sikj. Oba hab een Dinkj secha: Wan wie opp Gott vetruen, hee blift bie ons. Bat aum Enj von dise Welt. Hee woat doa sennen, uk wan et schwoa jeit. Hee woat uk doa sennen, wan wie välmols feelen no oppjäwen. Jäw nich opp, wan et uk sea schwoa woat. Wan du uk bloos eene Spua em Läwen sitst, daut sent de Spuaren von Jesus, woo hee die drajcht, woo hee die derchhelt. Frint, jäw nich opp. Jesus es bie die. Velot am nich, hee woat die nich veloten. Gottes Säajen.